upat a tlak ti lo. Nupi hrut cu an vale an upat tikah phaisa cungin upat a hmangmi hi nupi hrut cu an si. Ngandamnak cungin vale upat a hmangmi hi nupi hrut cu an si. Nupi fim cu chaw le va ruangah an vale an upat hna lo, an vale an si caan upat hna. Hallelujah! Nupi hrut cu na lak kha a zor bak ahcun zoh te a khi ai thleng la, ai let thal bak colh la. Nupi hrut hngal bak ding si. Nupi le vialte hna nan pa rian a pioh tikah na thlarau ai thleng maw? Tisa suah fial khawh na si maw? A lahkhah a um ti lo hnu ah a cheu cu lahkhah ngeih lio ah cun chawlava le ningcang te khua kan sak lio ah cun nupi le cu va le bian ngaingai nain va le ningcang lo an um tikah nupi fim lo le Pathian minung a si lomi hna nupi le cu va le bia zong pakhat hmanh ngai hlah sin um phun a chiami nupi le tampi ka hmuh hna. Hakha lei kong kan chimh hna hmanh lai. Atu Hakha khuachung i kum 50 cung patung le pawl khi minung tampi cu nupi hrut thong ah a tlami tampi an um. An chuak kho bak ti lo. Chuah le thong dang hmanh khan hmuh ti lo caah an nupi le hram an i benh i ka zaang an vah khawh ning cu hlan lio i bawi ṭhaṭha mirum ṭhaṭha kum 50 kum 60 an hun si cang hnu cun khoika dah khoika thong ah dan tlak nupi hrut thong an tla ciammam i inn hngak tarchia khin an ruah hna i an lungre a thei tuk i Hakha tar tampi zu an dinnak hi nupi hrut thong tlaknak in a seihphoh pianmi tampi an um. Ramdang chinchin ahcun a fawi chinchin lai tiah ka ruah i ramdang thong hi Hakha thong nakin pin deuh dawh a si. Hakha thong man kha tluk i a pin si ahcun Australia nupi thong cu a pin chinchin ding si ti hi hmun tampi a dawh ka hmuh cu. Ramdang tampi khual kan tlawnnak zongah nupi hrut thong i a tlami va le tampi ka hmuh hna i cu chanchuahnak cu lamdang um lo a bia le thlarau lawnglawng si. Hallelujah. Hallelujah. Atu lio in a nupi a no lio te hin nan nu a pian thar khawh nak hnga ding ca fim si a simi thlarau le a bia hi chun zokzok law a no ten piang thar selaw teikha na ngeih lio te hin nan nu i piang thar zokzok selaw na tar tikah nangmah zohkhenhtu a cang lai. Celo le bang ahcun tar hi pa pawl ca cun ṭih a nung taktak. Pa hrem nakin nu hrem a pin deuh ti hi nan thei maw? Pa thamtham cu nupi le kan hrem hna zongah kan mi hrem ning hi a nem te me ṭhing hei ei tar hrawng hrang lawng khi si. Nupi ṭhalo le nupi hrut hrem cu vawlei cung thong ah a fak bik a si. Mino cu an kan hrem kho rih lo nain hodah an hrem khawh hna? Upa deuh an hung si cun duhsah tein thong an thlak hna i a har ngaingai. Khua pakhat ah pacang ṭha ngaingai um i cu pacang cu a nupi le fale dawt tuk ve hna caah voikhat cu hreitlung ai put i ramlak ah eidin a herhmi kawl ah a chuak i lingkung hi ngaw taktak a hmuh i hiti awlmi pi ling cu nan theih lai dah ka ti vun hau i tak a tlak i a thak i hmai cang dihmi thingkung nganpi kha hmuh i cu lingkung ah cun khuaivah kha a ka kauh nak taktak an lut an chuak a zoh i ka tuk i ka chim a si siah cun khuaihliti hi zet in inn ah ka tlunpi lai ti kha a hngalh. Sinain ka tuk bak ve lai i ling nih a ka kaih dih lai ti kha a hngalh. Lingkung hram ah cun va kal i a zoh i a cil cu dolh i a ngamh lo a ṭin nain a va fuh ṭhan. Zei khom an si selaw ti lingkung a zoh lio ah khan a nupi le fale kha an mitthlam an cuang i Khuaihliti ka vun put lai i ka nupi le ka fale nih an vun ei lai kha seihku in tikah zei bantuk si hmanh ah ka dawt hna i ka tuk ko lai tiah ti i lingkung hi ngaw taktak cungah cun a biar tung ai leh i khuai cu ṭhuat ciammam a tuk pa cun lingpel nih cun a lun a ke tiang ka peh. Khuai cu van lak ciammam i khuai vah hlati cu pakan lung hi ngawk khat bak khan inn ah van ṭinpi. A nupi le fale nih lawmh ning cu nupi le cu khuai le ti phor ahcun an tisa suah zong rang taktak. Khuai le ti cu vun phorh hna an i nuam tuk an nu farual cun an lih an dawp an i nuam tuk. An pa cu ai kholh i zanriah vun ei i a zan cun ai kheuh a tak vialte kha ai kheuh. Thaizing khan a sen dih kiptu khan a bo dih nithumnak ah cun a hnai a kek dih zarkhat a rauh ahcun thil hruk awk zong lung a ṭha lo i banhla hnah cung bak an ihter i puan zong thonh awk ṭhat lo caah banhla hnah cung an ihter i a cung in banhla hnah an khuh banhla hnah an khuh. An nu nih zoh lengmang i khuaihliti kha le dih cang. Khuaihliti dih cang. An pa kha zoh i a thlok tuk. Cong cawi phun zong si lo, zei phun zong si lo i lo diam Hakha a tlun tak i a zarh bak khan ai cam i an pa a dam lei ah a rung kir. Nupi hrut va le dam lio lawng i a dawmi va le dawh lio lawng i upat a hmangmi nupi fim lo paohpaoh cu phaisa lungkhan i chuahpi lo tikah padang zoh bantuk tlangval no tete he hmuh i hmai panh te chawn bantuk Oh, nupi hrut hi duh an nung lo taktak si. Job zong cu a lu na ke tiang hmarung in a khat i duh a nun lo tuk caah an pa cu zoh i oh kan pa duh na nung lo tuk na ngei ni le dih na fanu le fapa ni le dih a zei hem cu cu lu in ke tiang a hma mi pa hram ah cun kum nga hna na hnok thi law law Pathian kha chiat ser law nangmah zong thi law kan in vui lai i a ṭha lo maw tiah a ti. Nupi hrut cu vale hi an dam lio lawngah an upat hna i thluachuah he khua an sak lio lawnglawng ah upat an hmang i an dam ti lo hnu ahcun vale an upat ti lo i vale hi thi zokzok hna seh ti hi an duh tawn ti hi nan sinah chim ka duhmi si.